Croeso I ffilm Ysgol Llanfi Mae. Ionyn! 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 Twm tatws a nionyn, rydych chi yn lysiau bach drwg. Fe fydd Mrs Pew yn chwilio amdana chi. Mrs Pew, dowch yma! Mae nionyn a tatws wedi dyn yn corral! O na, tatws, tyd, mae rhaid I ni fynd. Mae Mrs Pew ar y ffwrdd. Tyd, ffwrdd o ni! O na, Mrs Pew yn dod. Rhedwch! Naw! Rhedeg, Tatws, I ffwrdd â ni! Mrs Pew, dwch yma. Dyma nhw ar y patio. Rhedeg! O, mae'r llysiau bach drwg wedi rhedeg I ffwrdd eto. Mrs Pew, dwch yma! Dwi'n dod rŵan! Blodyn hael! Wyt ti wedi gweld nionyn a tatws yn rhywle? Mae'r llysau bach drwg wedi diagwr ar! Dwi wedi gweld nhw. Mae nhw yn llysau bach drwg. Mae nhw yn chwarae cuddio yn y gardd. O, diolch, Blodyn Hael. Well I fi fynd I edrych am y cnafon dda. Llanfrin Mair I prynu blodau hael. Mae'r arian yn mynd I brynu hadau a planhigion i'r ardd. Rydyn ni wedi bod yn brysur yn yr ardd yn plannu tatws a ffa. Diolch I Mrs Pew am ddysgu ni I arddio. Ydw I. Helo, Messi ydw I. Wyt ti eisiau bod yn ffrindiau? Yeah, please. Wyt ti eisiau dod I TV gael bwyd? Ydw, ond gen y gyfrinach. Beth ydy dy gyfrinach? Mae gen I llawfiniog. Dim ots, mae gen I gyfrinach hefyd. Ww, peth. Rydw I yn gath efo tai person. Mae hynny yn oce, tyd. Thank you.
Ha, ha, ha.